È vivi Tarucconi! Attention à lui, parce que... È vivi Tarucconi! È cummossi cum'è à mè. Ci hè Margarita chì sia cara ancora à mè, perchè micca solu m'hà cacciatu i me primi moccichi. Ùn la dì micca, ùn la dì micca. Ma m'hà fattu cunnosce dinò a vita. Iè, iè. M'hà fattu una donna d'esperienza. Iè. Emu spartutu tante cose. Emu amparatu tuttu. Arraccumandu à quellu chì vole cumincià da... Oh, disgraziatu! Ah, micca troppu, Margarita. Oh, Marcellinu, ùn si more chè una volta, oh, aiò. Marcellu, ùn sì zitellu chì hè crisciutu in carrughju di u Borgu. Ùn l'aghju micca cacciatu i mocci di u nasu à ellu, l'aghju accumpagnatu à a scola quandu era zitellu, dì calcosa. Ah, iè, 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 hè vera, è ogni volta hè chì si manghjava un pezzu di cioccolatu. È allora, ma cantu una canzona, incù me fratellu Pè, veni quì. Quandu a matina m'arrizzu à bon'ora, sempre cuntenti cum'è un pascià. Mi vene in core di sorte fora, veda lu tempu ciò chì vole fà. Ma s'ellu piove, s'ellu hè nivulatu, mi rentru in casa è dicu à babbu Buttinu: stà puru à dorma, ùn hè peccatu, stamane piove, ùn si pò travaglià. Oghje ùn piove micca, ci u sò, ma perchè nò?